Sí. Hola amiguitos, hoy les presentaremos cómo cuidar un cachorro. Bueno, el primer paso es que es como el cachorro lo tienen que bañarlo. Tienen que bañar, después tienen que desparasitarlo, después que coma, se ponen en una cobija y se van tranquilizando poquito a poquito. Se cobijan, después ya dormido se vuelve a despertar. Cuando ya esté despertado, lo agarras y se encariña. Ay, me dicen cómo le llamará a mi perro. Empieza con P y termina con I. Empieza con P y termina con I. ¿Cuál es? Dilo. Snoopy. Divide. Adiós amiguitos. Espérenme hasta el próximo 10 extra de cuidar a perritos. Chao.